to object. Manimvesesa kugawa chimanga takuonerera ineyo Charles Benongwe ndakhala ndikunena kuti yayi dziko muno chimanga kugawa boma. Yes, kumaona pa TV paja pali anthu ambirimbiri akugawiridwa chimanga choti akadye kunyumba. Ine ndikukhalanso pamwamba na kuti na mtsogoleri uyuyu ndi akuyitha, kulibenso mtsogoleri wina ngati uyu. Komano when I observed ndinakapeza kuti mwina amayitanidwa mafumu 100, ndikuti mafumu 100 aja mudzuli onse ukapeza kuti mwina anthu folokha amene asankhidwa. Nde follow ndikapeza kuti kuli kagulu ka anthu mekuja kuchoka mafumu onse adera limenero kapena mafumu onse aboma limenero akukalandira chimanga. Nde mudzi umodzi ukalandire chimanga anthu folo, nanga anthu ena amudzimo akusurvive bwanji? That is a question. But when we talk about good governance, good governance ndio nakuti you deliver to each and every individual mudziko mwali yesa akhale ndi pabwino pake poti okay apapa tikutere chimanga mkulandirisa nthawi yako muzamati mfumu ndi anthu achi. Samasankha kuti chimanga ichi tipereka kwa anthu 10 okha yayi. Mfumu ndi anthu achi. Palibe mayina, palibe kuponi ayi. Mfumu abwere ndi kaundula wake akhale patsogolo aziyitana anthu achi auje azilandira chimanga azipita. Nde kuti muzi wonse wa mfumu amenewo akulandira chimanga kupita kwada anthu azipita ina abwerenso mawa azalandire chimanga. Nde kuti muzi wonse aliyesa mapezeka ali ndi chakudya. That was good governance. But when you come into a poor governance, ndimene mpezeka kuti akuitana anthu 100 ndikubweresa kamera ndikumajambula anthu akulandira chimanga, komano anthu alandira chimanga muzuli onse anthu 4, anthu 5, ndekuti anthu onse ngati muzuli wa anthu 1000 ndekuti alandira anthu 4 okha, ndekuti anthu 996 akukhala bendi njala mudziko lomwelo. So we can't say that's good governance. Silingane kuti paipopo tienti ya mikireni. No. Let us speak the truth here. If we don't tell the president the truth, we are misleading him. Ndekuti siti kumuuza zona. If I love Dr. Lazarus Makathi Chakwera, let me tell him the truth. Abwana apapa mwaponya apa sizi kwenda bwino, apa sizi bwino. That's it. And because of that, sizingate kuda basi tieni mukamange Benongwe ndeuta president mutu wa usuku gwira pena pake there are some cables that are not working. Chifukwa ine as an activist I have to tell the president ngati ndayamikira pa zinthu zina sizi kwenda bwino mbali yosaenda bwino ija ndi afotokozerenso no matter kuna kuti andikonda or adana nane koma ndi awuze reality ya zimene zikuchitika munjiraso yabwino osati yonyoza ndiyo tukwana ngati mujatinka chitira kale muja. Mwayona ameneyo nkhani ya ndege ya kuchikangawa yakhala ikusa mpungwe dziko muno yopanda mayankho kungokhala basi faka basi nkhani jande kuti ati ngati mene na tere ya chiwaya nkhani ya chiwaya ku parliament yona kuti chiwaya waziombera yekha nde anthu anali ndi mafunso na kuti azombera bwanji yekha kawiri mutu. Is it possible if you trigger a gun against yourself in the head, will you have another strength of triggering another bullet against your head? Those are the questions. Chifacha ni maliro anatamanga kuchotsedwa kapena utenga wachiwayone na kuti ineyo ndizipanditantani umabwera chiwaya atafakale. Who wrote those letters? Why ma cameras other team kuna libe ma cameras this day ku parliament only this particular day? Those are the questions. Mafunso ngati amenewo anthu ena amnamangidwapo now like Abondi Kalindo adamangidwa ali ndi Bedo Ntumba because of that. Mwayona ameneyo ena timasakidwabe because tinayankhulapo pankhani ngati ndoti we are in the government yangati ya Dr. Hastings Kamuzibanda whereby he was delivering kuona zitukuko zimene Hastings Kamuzibanda amazipereka nziko muno kumanga ichi ngatito amamanga ndiwo kumanga ichi komano ufulu weniweni nziko mudalibe. Ndi anthu anaona kuna kuti we anthu tusada wasutse a Dr. Hastings Kamuzibanda kunena kuti alephera kuyendesa dziko lino ayi.
sadawasusa Hastings Kamuzubanda chifukwa choti samapereka zitukuko m'dziko muno zoyenerera ayi, adawatsutsa chifukwa chona kuti m'dziko mudalibe ufulu, ndifaike anthu anamenyera ufulu wa democracy, tikhale ndi ufulu tizitsutsa boma. Sadanene kuti chipani cha Congress chichoke, chisazabwereso, chisazapangeso kampeni m'dziko muno, asazatengeso boma ayi. Tonse tikhale muno, tikhale ndi zipani zingapo, tizitsutsana zikamalakwika. Zimenezo zimene anthu adavotera 1993. Zimene pakadali pano zikuoneka kuti ufulu umene uja waphwanyidwa, ndipo kuphwanyidwa in the name of rule of law, kuti tikuyendera malamulo pano. Mwayiona imeneyo, zitukuko tikupatsidwa mulilongwe. Komano ufulu wa anthu m'dziko muno mulibe, ndifake mukapeza kuti mtundu wa anthu omangomangidwa daily ndi wachiromwe. Mwayiona imeneyo, ndimasa iweyo Benongo wakhala kunyoza alomwe, sindimanyoza alomwe, mafuna ndiziyauza kuti m'dziko muno tizikhala ndi khalidwe. Koma mtundu umene ukumangidwa m'dziko muno pa nkhani ya ndale, ndekuti ngati si mwanamveka, ndekuti ayenera kukhala kabambe, ngati si kabambe ayenera kukhala kaliati, ngati si kaliati akuyenera kukhala bonikalino, ngati si bonikalino akuyenera kukhala kambanji, ngati si kambanji ndekuti ndi Jonathan Phiri, ngati si Jonathan Phiri ndekuti akuyenera kukhala ndani awa amwanamveka, ngati si amwanamveka akuyenera kukhala a George Chaponda, ngati si a George Chaponda ndekuti mungoona kuti mtundu wa anthu umene ukumakhala pampanimpani kupanikizika ndi okhawo. Achewa amene akupanga zinthu m'dziko muno zosakhala bwino, ujana akagula fertilizer kuchani uku kubucha mpaka na lero mlandu wake sindikudziwa kuti udayenda bwanji. Milandu ya Zune Sata sikudziwika mpaka na lero kuti idayenda bwanji. Majaji atatu aja amene amamveka kuti ali mundandanda wa corruption umene achagwerada ankhula okha ndi pakamwa pawo sizikudziwika kuti zili pati. Komano mtundu wa anthu onena kuti very dangerous kuti sopano tamba kumakukana mwa serious nthawi yona kuti tikuyandikira campaign. Mwayiona imeneyo. So those are the things, those are the areas ona kuti ineyo ngati Benongwe ndikuyenera kutsutsa ndimamikira boma. But why this thing is happening now? 2020 tinali mboma momwemo, 2021 tinali mboma momwemo, 22 tinali mboma momwemo, 23 tinali mboma momwemo, 2024 tinali mboma. This is 2025. Pamene tikuyandikira kuzisankho ndeti kuona kuti anthu akuyamba kukokedwa sopano bwerani kuno, nde anthu ponena kuna kuti anthu akumangidwa pa zifukwa za ndale sakulalutsa. Nde kuti ine ngati Benongwe ndikuyenera kuyankhula kuti iyayi mabwana, iyayi, this is wrong. Mwayiona amene tiye tikondane tili mu dziko la democracy, lero tikhoza kukhala ife amene tili mboma, mawa azakhala anzathuwa, zinthu zosiyirana. Andanawa Dr. Bakiri Muluzi anakhala m'dziko muno kulamula dziko no kwa zaka 10 nkuchokamo, amafuna third term sidaende. Anabwera ndani malemu Professor Bingwa Mtalika analamulira ka 7 years 8 years, mulungu nkwayitana zawo zinathera pamenepo. Ndikubwera Mike Joyce Banda analamulira 2 years zinathera pamenepo. Kuchoka kumene bwera Professor Arthur Peter Mtalika alamulira 6 years zathera pamenepo. Ife ma members of parliament ameti nawo pakadali pano aseva 6 years. Zaka 6 ali mboma. Mwayiona ameneyo. Ndikumanena kuti tikuyendera rule of law, ife tikunama. Mwaona pamenepo, ife tikunama. There is nothing like rule of law. Rule of law inendika pa war yona kuti wina aliyense aziwerenga what does rule of law mean. Ndipo amene akudziwa za rule of law ndani, tizione tizitsatire, tiwerenge bwinobwino tione. Dziko lino ndilathu tonse. Mwayiona ameneyo? Okay. Tiyamikira za zimene boma likuchita ndimamikira ndimatero. Komano tatiyeni tioneni kuna kuti let us look at the prices of stuff. Zinthu zofunikira ma basic needs. My basic needs not like bread, because not everyone amadya bread. Ena makumba mbatata, ali mbatata aphika amwera tea. Komano let us talk about chimanga ndi fertilizer. Kuti tithese njala m'dziko munomo, fertilizer ali kuti. Nde fertilizer upezeka ali pa 135,000. Muzi mwa kwathu
amene apeza mwayi ogula fertilizer mochipa ndekuti ndi anthu foloka. Ndekuti anthu 2000 amene ali mudzimu alibe kuti akagule fertilizer ochipa, ndi anthu osauka, sagwira ntchito, alibe mabizinesi, amakhala kumapiri, ntchito yawo ndi yolima basi, ndi akatenga kuti ndrama zoti alipire kumunda kulibe. Ma mega farms amene akunenedwawo siwina aliyense ali pa mega farm, ngakhale anthu atapanga apply ma mega farms palibe amene amapasidwa zimenezo. Ena ifenso tapanga apply sizimatheka. Mwayiona ameneyo okha amene ali kutopuko ndi amene apanga zimenezo pang'ono, anthu ena ndi ena pang'ono kungotengapo foloka tendipangeniza mega farm. Lero lino anifi moti azibwereka anthu ngongole, aziapasa ndalama kuti tapanga ndi ndalama izi muzipanga business. Anifi akalowaso ku fertilizer kuna kuti akubwerekesa fertilizer, anifi fertilizer amutenga kuti? That's another question. Anifi ayamba liti business ya fertilizer, because that is business. Mamoti azibwerekesa ndalama anthu azikapanga chani kodi, azikapanga ma business akuti alowanonso pani ya fertilizer, amutenga kuti fertilizer, agula nthawi yanji yani fertilizer and where? Kenako tikumva kuti ayanifi akuita na activist onse ne Benongwe nakana kuti I cannot do that. Last year 2024 around December, before 24th of December, I was invited kuna kuti kuli function ya nifi imene afuna akapange award ma activists amene akhala kuyamikira boma. Ino Benongwe mwaitandwa nakana chifukwa ine ndilibe contract iliyonse ndi anifi, ndipo anifi osadandirembere kata iliyonse yokuti bwera kuno kuli izi ndizi, koma tinaona ma activists akukavina akukasangalala kumeneko kumene analiko. Pamene anthu amene apanga apply nifi kuti tipase ni ngongole tizipanga business mdziko muno amanidwa ngongole zimenezo. So tinene kuti mdziko munomo what exactly is happening, chimene chikuchitika chenichene mdziko ndi chani? Chona kuti panopo anthu ali panjala yopya, ali mavuto opya. Mvula ndimene kumagwa kobwino madera ena, tinamva kuti mvula izigwa abnormal madera ena ezona, koma madera ena mvula ikugwa bwinobwino. Koma anthu kuti apeze mwayi ogula fertilizer wadula, bag la fertilizer likuposa salary ya munthu amene amagwira ntchito ku polisi. Apolisi amayima pa road block paja, salary yawo sikwa na bag imodzi ya fertilizer. Mwayiona amene koma amalima. Maona amalima. What traffic amene amayima pansi okumaona ma license anthu aja, salary yake sikukwana bag limodzi la fertilizer ndiko muno 135,000. Mukapeza kuti akulandira mwina 90, 80, mwina 100, 110 kuti akagule fertilizer pali matadalazi endi kuti apeze fertilizer pali mavuto. Ifa fertilizer akudula kuposa salary ya munthu, kuposa salary ya mphunzitsi. Maona ndiye munthu ongokhala ologwira ntchito apeze ndrama, alipire anake fees, alipire nyumba, alipire mabills amagesi amadzi, akagule fertilizer, alimise kumunda chifukwa makhala ali kuntchito. Zimenezozo well-being ya anthu palibe. Ndiye tikamati good governance, we are talking about well-being ya anthu. So if well-being ya anthu kulibe, ndi kumene anthu amakapanga ma demonstrations, tukapanga ma demo for choice. Ngakhale kuti ine modium, I'm not convincing anyone kapena encouraging anyone kuti tiye tizikapanga ma demo ndiko muno. No, it's not a solution. We have tried that. Mwayiona ameneyo anthu akuvutika, zigogo akuvutika ndiko muno. I've been in this country. Mwayiona ndikuona ndekha kuti ndifuna ndionetsese kuti dziko likwenda bwanji, anthu akukhala bwanji, akhala kumudzi kunkhatabe kwathu kuno kwawo kwazikhale ng'oma konkuno, ndakhalako constituency yawo, ndakhalamo ndikuona amene anthu akuvutikira panopo mene zilipa. Tina chichonse chikuoneka ngati chakuya, ndi nyanja yomwe yakuya sikuchita produce somba panopo. Nyanja imajesa dziko lonse la Malawi ndi maiko tizungulira panopo zikukhala ngati zasintha. We don't know what has happened. Mulungu yekha ndi amene azationetse kusogolo, koma nkhani ndiona kuti zinthu zavuta mdziko. Tipitiriza audio ipatsogolo.